Beda nih, brother. Apa aran tuh? Semua re. Oke. Mantap. Ayo, Zua. Turun. Kita sudah nyampe di anu ini, di Merongeq. Sakit tuh. Datang terus nih. Datang. Turun. Cepat turun. Kembe, Mbak? Capek. Ya, nih nah, nih penoaq nih. Ah, datang dah balik penoaq nih. Hah? Kembe capek. Iya, capek. Nah, kita mau minum es dulu ini. Berhubung kita lagi kecapean. Ini tuan rumah ini sedang ini sekali. Agak oh julu ti enggak nu tuan rumah nu. Mantep tuan rumah nu. Hah? Ntar jadi capek tuh. Mantap capeknya. Jagung semua ini. Wah, ini jagung. Semua. Burung kalau tekan hari itu. Ayo, Bantan. Ini ibu bosnya ini. Mana bapak bosnya tadi mana? Ini jagung macam, hah? Itu namanya jaje sesuk. Iya. Jaje apa namanya itu? Apa lagi ini dalam? Itu gimana caranya dimakan itu, Ono? Begini. Ah, bagus. Mantap. Iya, wantan tekelor meno. Halo, Mbak Zua. Itu ada makanan enak. Hah? Itu tahu deh, sedap power bank nih. Oh. Habis aneh dia. Aneh. Oh. Lagi ngapain itu, Mbak Zua? Hah? Datang tuh nih, Mbak Zua. Ini aran Ambon nih. Astaga, jagung seda. Salah bau. Latina. Ya, Ran. Monyet, monyet. Monyet, look at the look. Mbe ada kakok dia nih. Panas ini. Wah, digamai nane. Panas. Ndeq doyan nih, masak. Ya, ya, kemai. Darah di lombok nih, ratu, nih, dah, dah. Cai, jak pinaq jagungan nih. Kemudian. Halo, Mas Boy. Mas Boy macem. Wah, jarah baru. Wah, kebadaan. Mecuti ni kebadaan. Hah, Boy? Mbak macem. Tuh, masih nelpon dia? Hah? Ndeq, ndaq mbe pade leq kance Mida. Kance sai? Beda. Ya, Epe male. Sinilah. Mbak Tina. Nih, Dek, nih ruen dengan Lombok yang datang semawaq nih. Iya, ruen. Panas. Hah? Pada-pada lah orang kalau kerja. Gerok. Darah jauh beda sekarang. Jauh lauk aja teh. Kerja teh. Datang nutu tuh gawen baru liwat ya. Bawa. Oh. Gerah aja datang. Halo, Kak. Halo, Kak, jagung sekeq. Beb. Ayo ngebeb lo, Kak, jagung sekeq. Karena ini kurang suruh ayo ngebeb. Mana jua? Pulang yang kan baru bedah ban motor, bu burung. Diam lo, Kak, dia, Beb. Oh, hanya ke ngukur. Mending dah anu. Weh, power loking Pak Bembek kan. Ada ngarot ada. Dari sama lu juga ada ngarot. Apa? Ngarot ya, Bu. Iya. Kemarin dia narak kabarnya jam datang anu no. Apa? Jam datang merongek. Dari mana? Tuh dekat anu. Angkat masih jauh kan? Masih kan 3 jam perjalanan. Telu. Jam piro nih? Kan sasar. Tadi kan 2 jam setengah ya. Jam 5. Jam 2, jam 2 jam setengah, 2 jam setengah, 2 jam. Oh, kak karing telu angka. Lagu. Lembon nah. Lembon meno. Ha, pedas idap meno. Pedas idap, mene-mene. Lagu lamun jok kiri, bon anu idap ka dibi. Lamun mengkelok jok kiri, tak naga anu, ah. Mut pengkelok nandang kiri, bon anu idap no. Mut yang meno. Lamun jok kanan ya, ndeq nandang idap. Lamun nandang kiri, mengkelok bon. Anu. Oh, sampai lawan dengan dia nak punya, nak tuan, mana tu? Pasangan anda ni masih. Karing pira jam kira-kira jok timur? Ih. Ada nak jauh di tutup Lombok. Ada jauh dari Lombok. De tano apa anu? Kayak Lombok. Oh, astaga, masih. Masih lah dia perjalanan. Mantap, eh. Pokoknya itu gerip lah. Ayo, bilang ading kupi nih. Berbeda ya, brother. Pangkal. Hah? Samen jaman run pelitur run sangkep nono kembe no. Ombak dia run pelitur lian anu ne. Kamera ne. Perasaan bocah deket itu. Oh, tapi iya nih. Saya rasa wah. Kontrol kode doang. Kemes nih, doi lo, parah. Amun jok kiri, Bu, masih doang anu deh. Lalu jok kiri no, dan anu, agak. Badak kan, badak kena pola kepir minus toek, minus toek, pir minus toek. Parah doang sih, nah. Kuek doang dengan muri. Nah, kita lanjutkan lagi perjalanannya dulu ini. Aduh. Lanjut malik nih. Lanjut dulu. Macam-macam. Tak perlu mandi. Apa dia? Julu dempelo nah. Ya, wah, bareh ya datang tu. Mereka tidur. Meh, nah. Nah, macam ni. Jauh lemaq terus. Segera ndeq mentelah te maling deh. Mentelah ne semenaq. Enggak. Ndeq mentelah. Yang penting pesan jagung ni oli. Ah, jadi awon-awon teh. Ini kopi macem. Mem. Taun jaga lalo, adik. Membeh buaya lalo. Ini nek kawe lalo, nomu nek jauh lalo ya. Nek kawe, anu, araqnya jari ini terbangka, amaq. Carry yang kadu. Carry. Nempe ni, ni. Apa tu? Halo, Mbak. Kita lanjutkan perjalanan 3 jam lagi ke depan. Ah, seger apa? Seger, wah mandi. Wah. Yang diceritain aku. Apa yang malu dengan dia mangan apa ya? Halo, brother. Eh, belok kanan. Ay, dah, ndeq lah. Nah, orang kanan lah. Kalau nonton, happy motornya. Itu empat nih lawang nih. Ape, ape, bedo kembali ape? Ayo no julu no. Weh, bonteng, bedo kembali ndaq. Oh, ndaq. Tunggu. Ndeq nyentuh Lombok ni. Tuh, tasu baru. Weh, tasu. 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 Lawang ni. Ya, side buka one. Apa dia, Mbak? Jagung macem. Beli gaji 50, ada sata kau harus beli. Komen baru kena viral ni. Ndeq mana orang kena viral ni? Tidak. Oh, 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 oh. Nah, kita lanjutkan lagi perjalanan menuju Labangka. Nih baru istirahat leq anu nih. Apa aran nih? Re nih. Ah, re. Ndeqman, semauq beleq malik nani. Oke, kita pause dulu ya. Nanti kita ketemu lagi di Labangka.